A traha e ora ei un asina yama groeistrategie kaminda a delineá e eskohonan kiko ta bai implementá riba e diferente temanan. Por ehèmpel, kua ta e sektornan di desaroyo ekonómiko ku ta bai bo por bisa impulsá? Kiko ta e reformanan ku mester sòru pa un desaroyo ekonómiko duradero? Kon bo ta sòru pa empleo wòrdu generá, por ehèmpel pa baha desempleo bou di hubentut? Kon bo ta sòru pa reforsá bo maneho finansiero pa nos kumpli ku normanan? Kon bo ta reforsá tax compliance pa asina ei mas i mas di nos siudadanonan i empresanan karga i generá entrada pa gobièrnu? Pero tambe naturalmente e aparato gubernamental, manera mi a bisa, kon bo ta bai atendé pa yega na un aparato mas efisiensia, un mihó ambiente di trabou, trahadónan motivá i mihó servisio na pueblo di Kòrsou. Esaki a keda aprobá na luna di novèmber i a instituí un asina yamá Project Management Organization. A instituí un PMO. ku ta konstituí di diferente eksperto pa asina ei nos aselerá implementashon di e plan aki huntu ku e diferente ministerionan ku tin bai ehekutá esaki. A base di esaki ya kaba nos a identifiká manera bisa algun tereno kaminda nos a aserká Tambe den luna di desèmber via di un karta gobièrnu hulandes pa yuda nos ku diferente ekspertisio ku por yuda nos aselerá implementashon di e plan aki, ku ta un plan di Kòrsou. Laga nos suprayá esei. Awor kiko ta e importansha di henter e kombenio aki? E importansha un bia mas ta ku Hulanda despues di e kombersashonnan ku ta tin. Despues ku manera ku san mes a mira, entre otro CFT tabata enfatisá riba tumamentu di medida, kòrta den presupuesto etc. Komo e mihó aserkamentu, gobièrnu a logra pa gobièrnu hulandes sostené i rekonosé i asta apresiá manera nan a bisa e aserkamentu integral ku nos a bin boga p'e. I esei Minister President Rutte al final a firma p'e. Nan lo duna asistensha tékniko. Esei ta bon pa aklará, pasobra kisas ora nos tuma nota di e kombenio di kolaborashon aki ta krea otro impreshonnan, pero ta asistensha tékniko a petishon di Gobièrnu di Kòrsou lo duna. Ta menshoná bèrdat den un den e kombenio tambe un asina yamá transitiebegeleider, ku ta un persona ku tin eksperensha ku e tipo di prosesonan aki, por ehèmpel na nivel di gemeente, kaminda ta prosesonan largu di ahuste i kambio, manera nobo di traha, manera nobo di ehersé asta tareanan nobo i mehoransha di servisio. Nan ta dispuesto pa pone un persona ku nos a papia kuné, ku nos a sinta kuné aki na Kòrsou, pa duna guia, kompartí su eksperensha i bo por bisa asta bo bisa funshoná komo coach pa esnan ku ta den implementashon. So kiko nos ke logra? Alsa nos forsa di implementashon. E plan t'ei, e enfoke ta riba implementashon. Ke men djis pa aklará e parti ei pasobra a yega na mi konosementu ku kisas tin mal interpretashonnan ku por tuma lugá. Tur e ekspertisionan ku nos a pidi ta asistensha tékniko. Ke men esei ta importante i manera nos a bisa tambe den e rueda di prensa último kaminda Premier Rutte tabata presensia presente. E idea tambe ta ku e kombenio aki por forma base pa un relashon nobo, o sea un relashon mas moderno ku Hulanda den e konteksto di Reino Hulandes. I pa mi ku e un ehèmpel, te ku 2012 nos ta tin un asina yamá relashon ku ta basá riba ontwikkelingssamenwerking, kaminda Hulanda tabata proveé fondonan pa inbertí entre otro den aparato gubernamental, den good governance, den ekonomia, etcetera, esei a para. Esei tambe, manera nos groeistrategie ta bisa tambe, ta un di e gapsnan ku a bini ku a pone ku nos a sinti un efekto bo bisa den nos ekonomia, pasobra e inbershonnan ei no ta bini di Hulanda. E ora ei awor aki a base di bo bisa zaken doen, ke men ku ta e palabrashon ku ami tin tambe ku Premier Rutte, un manera nobo di dialogá i kolaborá den konteksto di Reino i ku Hulanda, nos a bisa oke, ban wak ku nos por krese nos ekonomia, ban wak ku nos por hasi negoshi, ban wak ku nos por kolaborá kaminda nos ta hasi hasi uso di eksperensia, ekspertisionan ku tin di Hulanda, Pa asina ei tòg nos haña un empuhe pa nos logra nos metanan ku nos a stimulá komo Kòrsou. Un pregunta importante ku tòg, aunke mi a splik'é kaba, pero el a yega na mi konosementu ta, kiko ta e papel òf outoridat di Hulanda òf e personanan ku Hulanda ta pone na nos disposishon? Simplemente asistensha tékniko. Ke men nan no ta bin tin niun outoridat pasobra nos ta un pais outónomo, tin un struktura di implementashon ku ta kai bou di ministernan responsabel, un PMO ku ta yuda ku e koordinsashon i e ministerionan kaminda nan SG-nan ta yuda ku implementashon. I dikon esaki ta importante? Pasobra mañan nos ke pa e konosementu ku nos a atkirí, E logronan ku nos ta logra tin efekto duradero di tal manera ku gobièrnu i pais ta sigui karga su responsabilidat i desaroyá bai dilanti. I manera e kombenio ta bisa tambe klaramente, pretu riba blanku, kada pais ta karga su propio outoridat i responsabilidat. Pretu riba blanku e ta bisa ku nos ta keda ku nos outonomia. Esei djis un aklarashon. Aunke kisas e ta superfluo, mi ta kere ta bon pa pueblo di Kòrsou komprondé esei i ta algu atrobe ku nos a firma i rekonosé ku e koperashon aki no ta kambia nada den e relashonnan entre pais, ta sinamente samenwerken manera di bisa na hulandes i kada pais ta keda ku su propio responsabilidat. E groeistrategie aki, pasobra esei ta algu ku si mi tin ku bisa, E no tabata hopi konosí ainda pafó di gobièrnu. Dikon? Pasobra dor ku bo ke logra ownership, bo ke logra pa tur hende ta forma parti di e implementashon i mañan e éksito, nos mester a kana un trayekto interno huntu ku nos ministerionan, huntu ku ámtenarnan ku tin ku duna un man. Tin. E ekiponan ku awor aki ta trahando i kanando huntu ku ministerionan pa duna asistensha ku ta ekspertonan lokal i tambe por ehèmpel despues di kombersashon ku algun sindikato nos a bisa ku nos lo tin ku bai presentá e plan entre otro den plataforma Diálogo Nashonal Kòrsou ta avansá pa asina ei e plan di Kòrsou aki wòrdu kargá pa Kòrsou. I pa e motibu ei ainda Nos no a sali pafó ku tur e detayesnan ku ta inkluí den e plan, ounke poko poko, paulatinamente, nos a bin ta trese e kuadronan general tambe, inkluso den e rueda di prensa kaminda ami ku mi kolega Minister di Finansa, señor Gijsbertha, a duna un splikashon despues ku nos a por bisa skapa di e asina yamá aanwijzing. Papiando di aanwijzing, ta importante pa menshoná ku esaki ta algu ku ta kana separá. CFT tin su propio responsabilidat a base di lei pa duna konseho i Konseho di Minister semper por tuma un desishon, despensa, Konseho di Minister di Reino, Rijksministerraad, semper por tuma un desishon a base di e konseho di CFT. Ke men di e kombenio aki nos tin ku mir'el lòs For di e proseso ei, semper i kuando, loke nos ta para p'e ta nos propio responsabilidat kaminda Kòrsou tin ku hasi tur loke e tin den su man pa kumpli ku normanan i pa nos, bo por bisa, reforsá i sana nos finansa públiko. So esaki ta algu klave den e totalidat. I lokual nos ke logra al final atrobe ta, manera nos a bisa tambe último dianan aki, i esaki tambe wòrdu rekonosé pa Premier Rutte ku tabata di bishita, ku nos ke yega na un posishon mas igual den Reino Hulandes. Nos komo pais outónomo ke karga nos propio responsabilidat i ami komo Minister President ta buska relashonnan di kolaborashon den region, Denter di Reino, ku paisnan di Reino, entre otro Hulanda, pero tambe Aruba i Sint Maarten, kual mi tin un reunion, por ehèmpel, otro siman na Aruba. Esaki djis pa splika e konteksto den kua komo pais outónomo nos ta buska di forma nètwèrknan di kolaborashon pa logra nos metanan komo pais paso un dia nos ke yega un posishon kaminda realmente nos tur por bisa ku nos ta para riba nos propio pia. Mi kere tene e parti di aklarashon te einan. Mi sa si nos ta bai pa pregunta of si? Masha masha danki señor Primer Minister. Nos ta bai hasi e primer ronda di pregunta un ratu. Mi ke suplika tur hende pa por fabor hasi uso di e microfoon pa garantisa e calidad di locual nos ta transmitiendo y tambe e grabacionnan cu nos ta haciendo. Dus nos ta bai cuminsa cu e primer ronda di pregunta. Señor Rhuggenaath, bon tardi y tambe presidentenan na mesa. Señor Rhuggenaath, mi ta tende bo ta ripiti atrobe cu gobierno di Corsou no ta reconoce e gobierno Maduro. Anto den mes orosea bo ta haci manera cu e asunto di no reconocemento ey ta para los for PDVSA, sabiendo cu den realidad Venezuela si no ta mira asina. Ok, mi ta kere tur hende sa cu en principio Corsou formando parti di Reino na momento cu Reino Hulandes bisa cu e no ta reconoce, automaticamente esey ta conta pa nos tambe. Si mi ta kere tur hende sa. Pero mi pregunta ta si den bo expresion di ripiti cada be cu Corsou no ta reconoce, bo no ta sinti cu tin un algo cu por keda interpreta como un forma di antagonismo? Por ta bo no ta mene asini, pero e interpretacion si por te. Pasobra si una vez Hulanda bisa cu Hulanda no ta reconoce, siendo Reino Hulandes, no ami ta no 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 digo nos tin cu pone tanto enfasis riba esey. Si mi ke tene bo reaccion riba dje. Bon, na mi cuminsa na e ultimo parti, pasobra mi ta kere como gobierno cu ta transparente habri, mester duna contesta y informa pueblo debidamente riba cualke topico, incluso esaki. Ta p'esey ora cu mi a wordo puntra pa duna posicion di gobierno di Corsou, mi mester dun'e na tur momento. Un beki nos ta yega na e parti di e plan di comunicacion con nos ta bay haci esey di un manera mas efectivo. Pa locual ta tumamento di posicion, mi por bisa cu no ta sin mas nos ta tuma over, manera bo ta bisa, ta asina cu continuamente nos ta den overleg cu Hulanda, hasta den e situacion awor aki mi por bisa mi ta tin contacto cu Minister Minister Blok awe meinta, ta tin conferencianan cu a tuma lugar durante dia pa update otro, pasobra ta conhuntamente den Reino y Hulanda y Minister cu ta encarga cu relacion exterior mester tene kuenta interesnan di kada pais di Reino, inkluso di Kòrsou. Di esei ta e proseso i por ehèmpel riba un otro tópiko ku ku ta un ku ta keda hunga tambe ku ta parti di sanshonnan, meskos mester tuma en kuenta posibel impakto interesnan di e paisnan i konhuntamente ta yega na posishon. Pa lokual ta e relashon ku Venezuela, Un bia mas pa aclara e relacion cu e pais, e relacion cu e pueblo, e relacionnan diplomatico ta keda intacto. Y mi ta kere esey a keda confirma tambe p'esnan cu ta sigui cu reunion cu ta tin di gobierno di Venezuela cu embahadornan di Union Europeo fin di siman pasa, caminda a afirma cu e relacionnan diplomatico ta keda intacto. Y mi por bisa cu nos tin combersacionnan cu PDVSA cu ta ongoing, ke men di for di tempo cu nos a bisa cu nos no ta reconoce e e resultado di eleccion y como tal nos no por tabata presente na e inauguracion, ta asina si cu e e door cu nos ta pais bisiña. Bo por wak e como famia, bo por wak e como Homber i muhé ku a bai for di otro pero tin un keda kuida e yu pasobra nan tin interes komun. So nos ta wak algu mas grandi. I manera mi a bisa den mi vishon tambe komo minister president aktual di Kòrsou, bo tin ku wak no solamente mañan i otro mañan, bo tin ku wak aki sinkuenta aña, aki shen aña. Anto aki shen aña nos ta bai ta paisnan bisiña ke Dubai. I nos prosperidat i bienestar di e pueblonan di Kòrsou i di Venezuela ta mará na otro. Dor di esei nos tin ku keda invertí den e relashon. Dor di esei ora mi wòrdu puntrá, por ehèmpel, si mi ta dispuesto pa risibí. Presidente di PDVSA o sea un minister enkargá lo mi hasiele pasobra nos tin un interes komun. Dus esei djis pa splika kon e ta den práktika apesar ku mi ta di akuerdo ku nos mester keda ku e komunikashon abrí pa ku Venezuela pa evitá mal komprendimientu i ora ku a puntra mi tambe mi a splika tambe nos posishon i reafirmá tambe nos kompromiso ku lokual ta PDVSA, refineria i otro temanan di interes komun. No, si berdad. Principalmente e parti cu nos ta keda bisiña aki dies, binti, trinta, cuarenta, cincuenta aña semper. E vooral te esey ta e motibo cu mester wak e cone cu hopi tactica. Ok, un otro pregunta ta cu, wak mes asunto di Venezuela aki no, nos ta para cu e asunto di venezolanonan cu ta sali bin Corsou, no solamente Corsou pero tambe den region. Awor, Minister President Rutte ta ta kinan y segun mi ta un punto hopi serio esey ta, bo ta tin oportunidad pa papia riba e asunto ey tambe y a bin cambio, lo bin cambio den e actitud Hulandes? Bon, si ta referi na e actitud Hulandes cu imigracion y. Pa yudansa. Pa yudansa, mi por bisa cu nan a bisa cu nan lo yuda all the way, for di for di un principio, no all the way, for di un principio, por ehempel aña pasa cu nos a manda un peticion pa asistencia, nan a manda asistencia, nan a cumpli, a lo menos parcialmente cu e peticion, a base di nos combersacionnan cu a sigui, delegacionnan cu a bini kinan tambe pa traha cu nos, bo bisa departamentonan. Pa lokual ta prosesonan, imigrashon etcetera, nos a pidi asta un di dos òf nos a hasi un di dos petishon pa asistensha kual la bisa no bai den detayes di kombersashon ku nos ta tin ku Premier Rutte pero ku mi por Awor ke awor aki? Awor aki no nos a manda e petishon dos siman pasá mas o menos. Pero durante e bishita el e y mas bien Staatssecretaris Knops a bisa cu nan ta studiando den detaye nos peticion cu diferente departamento na Hulanda pa wak e ora y ki contesta nos por bay ricibi. Ke men di esey ta confirma cu Hulanda ta dispuesto pa yuda y claro nos ta siguiendo tur e aspectonan, tur e riesgonan cu por surgi y eventonan cu por surgi debi na e situacion na Venezuela cu a bin ta empeora y sigur awor aki na e momento aki mi por bisa cu tur instancianan relevante ta alerta y e comunicacion ta intensivo y frecuente. Ke men di djis pa aclara e parti ey Hulanda ta yuda esey tabata su actitud y den su accionnan el a demostra esey ta. Siguiente pregunta. Sí, señor Rhuggenaath, e parti, señor Rhuggenaath a menciona cu no ta reconoce e parti caminda señor Juan Guaidó a bisa cu e ta e presidente interino di Venezuela. Si ta respeta e instituto Asamblea Nacional plus e presidente di dje, cu ta señor Guaidó mes, pero como instituto. Anto señor Rhuggenaath a blo bisa cu no ta reconoce resultado di eleccion, anto p'esey señor Rhuggenaath no a bay e instalacion. Dor ku señor Rhuggenaath a bisa Warati tambe pa evitá mal. Niun pais di Reino no a bai. Sí, pa evitá mal interpretashon den komunidat, señor Rhuggenaath ta bisando tòg ku señor Rhuggenaath no ta rekonosé señor Nicolas Maduro komo e presidente, eh? Ta mesun kos, eh? Sí, ta mesun kos. Aha. Awor, pero e ora señor Rhuggenaath a bisa ku tòg lo risibí un minister akinan, pero e ora ta un minister ku ta di un gobièrnu No legitimo nos a deal con e toch? I ta p'esei, Pa nos. i ta p'esei un bia mas, i e ta un kos bèrdat delikado ku ta bai desaroyá ora ora, dia i dia. Nos a pasó a puntra mi poko di ku nos a skohe banda. Nos no skohe banda, nos a skohe pa prinsipionan. Prinsipionan demokrátiko, prinsipionan di derecho humano i derecho di un pueblo pa skohe su propio gobernasashon i su representashon. E parti di representashon t'e Asamblea Nacional, ku t'e Parlamento ku nos ta rekonosé. Nos no a rekonosé e bo bisa komo Reino Hulandes, komo paisnan di Reino, inkluso Kòrsou, e resultado esei ta foi aña pasá nos a bisa esei. I komo tal, lógikamente, bo no por ta presente na e inaugurashon. Si ta asina ku realidat ta sigui. Ya, nos tin interes komun, nos tin palabrashonnan ku a hasi aña pasá despues di e siere di frontera ku tin ku sigui. Tin diferente temanan di interes komun ku nos tin ku atendé ku otro. Inkluso a menshoná imigrashon, nos ainda ke yega na mihó palabrashon entre otro ku guardakosta etc. Ke men di mirando e interesnan ku ta pisa mas grandi i ku ta bai mas largu, bèrdat den práktika bo mester sigui atendé ku otro komo komo pais. I mi ta komprendé ku esei ta krea e konfushon, pero pa Kòrsou semper nos tin ku wak pa interes di Kòrsou i den nos deliberashonnan ku Reino nos ta hasi meskos tambe. Oke, den kaso ku mester yega na firmamentu di kalke kombenio ku Venezuela, anto e kombenio lo keda firmá e ora ta ku un representante di gobièrnu, e ora ei lo hasi esaki? Paso. Bon, esei nos lo kontemplá tur na tur momentu, esei ta algu ku mi no ke ansipá riba kua kombenio o sea, pero si ta trata por ehèmpel di PDVSA, Ta dos kompanianan privá ku tin un privaatrechtelijk relatie ku otro. Ke men ta dependé kiko e ta, pero mi ta kere un bia mas ta bon pa nos i ta bon pa Venezuela, ta bon pa region ku lo bin un klaridat mas lie posibel riba henter e situashon di e poder ehekutivo di Venezuela i kon ta restorá en todo kaso un Un of sigurá, mihó bisá, un gobièrnu legítimo ku ta elegí demokratikamente. Volgende vraag. Meneer Rhuggenaath, in de Nederlandse media werd min of meer de conclusie getrokken dat het convenant wat nu gesloten is tussen beide landen, dat dat een verkapte vorm van ingrijpen is. Wat vindt u van die conclusie? Ik weet niet of we het breed kunnen zeggen dat het een interpretatie was van de Nederlandse media, wel door enkele verslaggevers die aanwezig waren onder andere en die, laat zeggen, een hele andere versie van wat er verteld is hebben weergeven. Het is geen één verkapte manier van supervisie of interventie vanuit Nederland. Het staat zwart op wit en misschien moeten we het wat lezen. Het gaat over samenwerken en daar staat beide partijen hun eigen verantwoordelijkheden, taken en bevoegdheden binnen het Koninkrijk ten opzichte van elkaar hebben en dat deze door dit convenant ongewijzigd blijven. Dus het staat er. Ik vind het jammer, want het is juist een mooi moment, zoals wij hebben aangegeven, een nieuwe invulling. Het is een basis dat nog wordt ontwikkeld, dus dat is ook belangrijk, want alhoewel we in december een verzoek hebben ingediend voor technische bijstand op verschillende thema's, wat ook in de overeenkomst vermeld is, van ICT tot vastgoed, tot bijvoorbeeld het opzetten van een centraal planbureau. We moeten nog antwoord krijgen, maar dit vormt een basis en aangehecht aan deze overeenkomst kunnen we specificeren en nader uitwerken hoe die samenwerking in de praktijk plaatsvindt. Dus dit convenant was niet bedoeld om een aanwijzing te voorkomen? Absoluut niet. En daarom heb ik ook juist weer laat zeggen, aangegeven dat het traject van CFT, mogelijk adviesaanwijzing enzovoort, separaat is van dit convenant. Ja. En mijn tweede vraag gaat ook daarover, want u zegt dat de landen in het Koninkrijk een gelijkwaardige relatie willen. Hè? Ja. Hoe draagt dit convenant daar dan aan bij? Ik denk dat het een heel belangrijke stap is. En dat heeft mijn collega Mark Rutte ook aangegeven, dat het een basis is voor samenwerken. Bijvoorbeeld, laat het mij zo interpreteren of weergeven. Naar mijn mening, een van de laat zeggen, onderwerpen dat helaas niet was meegenomen in de onderhandelingen in de stadkundige hervorming was: hoe zorgen we nu voor welzijn? Hoe zorgen we voor zelfredzaamheid? Hoe zorgen we voor meer weerbaarheid van de landen? En er was veel focus, en ik denk dat premier Rutte ook dat heeft gezegd, veel nadruk op rechtszekerheid, financieel beheer enzovoort. Dus dit is een stap waar Nederland erkent dat wij een goede aanpak en strategie hebben op in ieder geval thema van het versterken van bestuurskracht, maar eigenlijk moet ik zeggen uitvoeringskracht van de regering en overheidsapparaat, maar ook de laat zeggen, samenwerken op het gebied van economische ontwikkeling, wat heel belangrijk is voor zelfredzaamheid, weerbaarheid, et cetera van het volk. Dus ik zie het als een belangrijke stap en daar gaan we nu invulling geven. Om maar een voorbeeld te geven, want het staat een beetje, laten we zeggen, high level geformuleerd. Als we het hebben over economische ontwikkelingen, zijn er al gesprekken gaande, bijvoorbeeld met InvestNL, van hoe kunnen structuren die hebben gefunctioneerd voor Nederland en bedrijven van Nederland. We hebben al een samenwerking met RVO, Rijksdienst voor Ondernemen Nederland, maar faciliteiten, fondsen, hoe wij faciliteiten kunnen opzetten hier op Curaçao, dat een extra investering impuls kan geven voor projecten die dan juist private investering aantrekken, daar gaan de gesprekken over. Om maar een voorbeeld te noemen. Siguiente pregunta. Bon tardi. Minister, ami tin un pregunta riba e punto 8 den e samenwerkingsovereenkomst aki, ku ta e parti di kosten. Dikon mi ta puntra, netamente henter e problema ta ku no tin sèn, no tin un komo ta bisa, no tin kòntròl riba finansa di e pais komo tal. Esei ta un di e konklushonnan ku por saka pakiko tin e plan aki tambe. A keda di bespreken esei den un addendum despues. Mi ke dor komo ke e plan no ta duidelijk ainda. No, Mi ta e kere ta plan, e duid plan ta duidelijk. No pa komunidat. No, pero Dus ta p'esei, ma admití awor ku nos tin un trayekto di komunikashon ta kanando i e plan den su totalidat no a yega komunidat. Ta importante pasobra nos mester a sòru pa tin buy-in riba diferente tema pa promé ku bo sali ku un plan ku no ta kla kiko e ke men, anteori e ta bo bisa e ta stroba ku nos por implementá esaki den un forma aselerá. Pa mi bini na bo pregunta, kosten i sigur kosten pa technische bijstand, nos lo ke di stipulá esaki basá riba kada petishon individual. Pasobra apesar ku Hulanda, manera mi bisa, e relashon di ontwikkelingssamenwerking, ke men di invershonnan, supsidionan no a stòp na aña 2012. Ta asina ei ku, por ehèmpel, tin ekspertisio ku nos lo por haña ku no tin gastu. Ya, si mi kue un di e partinan ku ta den e kombenio ku ta vastgoed, i esaki ta un parti importante pasobra den nos afan bo por bisa pa mehorá entrada di pais, nos a bin ta nota ku por ehèmpel riba nos balans di nos kuentanan anual etcetera no i nos presupuesto no tin bon stipulá kiko ta nos assetsnan, ku ta balor di tereno, edifisio etcetera. Pero e ora ei tambe kon esaki por bai produsí mas mihó i generá entrada pa pais ku nos por bolbe inbertí den servisio i komunidat. E parti ei nos bisa okey, Hulanda a strukturá nan nan bo bisa nan maneho, nan regimen pero tambe nan organisashon kon pa atendé ku vastgoed i esei ta ekspertisio ku ta kai bou di BZK, ku ta kai bou di Staatssecretaris Knops, ku el a bisa esei nos por yuda boso mesora kuné. P'esei den e kombenio ta un poko mas detayá deskribí. Dus pa kada ekspertisio nan tin wak ku ta algu ku nan por proveé, por ta kontra gastunan minimal òf no gastu, òf ku ta via kontaktonan ku nan tin nan lo por fasilitá pa nos. I ta p'esei e nos no por a stipulá for di awoki kon e gastunan lo bai ta determiná den e samenwerking. Pero esei pa e bijstand, pero pa e plan mes komo tal, komo nos no tin un bista ainda di kiko e plan ta. E plan ta un plan di Kòrsou. Anto Anto pa kon e e plan ta di ta Kòrsou nos tin ku sak'é for di nos presupuesto i ta esei nos ta hasiendo. Loke mi ta bisando, nos a pidi technische bijstand pa haña rekursonan adishonal pa nos por ehekutá di un forma aselerá. Ke men di e punto ocho aki no ta referí na e plan, e ta referí na e samenwerking, anto e gastunan di e bijstand, etcetera. Pero banda dje esei, atrobe esaki ta un base ku, por ehèmpel, si Hulanda tin akseso na otro fondonan ku direktamente nos no tin akseso na dje, por ehèmpel fondonan europeo, ku nos lo por kolaborá ku nan pa nos por atkerí e tipo di fondonan ei, mirando ku nos tin un defisiensia den nos, por bisa, nos forsa finansiero n'e momentunan aki. Awor, un ratu pa aklará riba e aspekto aki ku bo ta mira e reflehá den presupuesto. Di ki forma presupuesto 2019 pa ki dia e plan aki ta bay konkretisá? Por duna un tiki mas detaye? Pasobra a mustra ku Hulanda ta bay aportá na un plan. Pero e plan mes, kiko e plan ta, ainda nos no sa, pero esei mi a komprondé lo bini. No, Pero tin, kon tin e ta kon e ta e ta reflehá den e presupuesto ki dia e plan aki ta bai keda implementá? Por duna tòg un tiki mas detaye pa Si, mi no komunidat sa, nos tin komprondé. tempu pa mi tuma tur detaye, pero laat mi bisa en liñanan grandi, den luna di di novèmber a base di un dokumento amplio ku ta inkluí tur sort di análisis, nos a aprobá un plan ku ta Groeistrategie Integral en Samen riba e tres pilanan ku ta desaroyo ekonómiko, financieel beheer i tambe bestuurskracht, pero huntu ku esei temanan ku ta forma parti di nos programa di gobernashon. Pasobra e plan aki eigenlijk ta saká for di nos Plan Nashonal di Desaroyo, NDP, programa di gobernashon, mas bien a saka for di dje par di punto di enfoke ku den un forma integral por aselerá desaroyo. E plan ei, ku ya kaba tin sierto temanan ku a wòrdu skohí, sierto proyektonan, e ministerionan i e timnan di implementashon último simannan a bin ta detayá presis ta kiko nan ta, kiko e presupuesto ta, etcetera. Esaki lo keda kla segun plan pa fin di luna. E deelplannan simplemente asina mester wòrdu entregá. Paralelo na esei, tin un team ku ta revisando nos presupuesto 2019 pa alineá esaki ku nos, bo bisa, prioridatnan a base di entre otro e groeistrategie i otro prioridatnan nashonal i tambe otro ehersisionan ku ku mester hasi den nos presupuesto pa krea mas espasio finansiero. Dus tin algun kos ta keda kana banda di otro pasobra un bia mas e plan ta di Kòrsou i nos tin ku ehekut'é. Lain bai mas leu ku òf sin Hulanda. Lokual nos a aserká Hulanda p'e pa nan por yuda nos ku asistensha pa nos por aselerá ehekushon i sigur e parti di implementashon. Pasobra nos aparato gubernamental i nos ministerionan falta por ehèmpel riba sierto funshon gewoon hende òf asistensha ku por yuda nan ku e konosementu i ku e coaching, e guia pa nos hendenan por implementá e plan ku tin su, bo por bisa, e tin su ambishonnan. I tambe sierto partinan, manera mi a menshoná un di nan awor ei ku ta bo bo Centraal Planbureau ku ta algu ku nos no tin, Hulanda tin e, anto Hulanda a bisa okey, si bo ke set up un centraal Centraal Planbureau pa Kòrsou, nos por yuda bo ku e asistensha tékniko pa logra e meta ei. Asina nos tin ku wak bo bisa e interakshon entre Kòrsou ku Hulanda. Señor Cooper? Mientras bo a bisa awor ei ku e lokual bo stan a firma no ta pa evitá un aanwijzing, mi kier a puntra asina aki. Tabatin un grupo grandi di invershonista den un pais ku problema finansiero. Anto pa bo trankilisá nan bo ta firma un akuerdo ku gobièrnu hulandes kaminda nan ta mira ku gobièrnu hulandes ta bai yuda nos pa solushoná e problemanan ei pasobra ta kon lo ta bin invershon bin invertí den un pais ku tin problema finansiero. Dus mi tambe ta kuestioná e lokual bosnan a firma ei. Bo ta kuestioná e kontenido? No, no e kontenido. Mi ta mi ta haña el un kos stratégikamente forma masha bon mes, masha bon. Mi ta haña el mi ta haña magnífiko. Ah, pues ei ta bon. Pero e ta e ta ta remarkabel ku bo tin un summit eksitoso kaminda hopi di e kompanianan a firma MOU's den un pais ku su situashon finansiero no ta mustra rooskleurig pa e próksimo añanan. Kon bi, dikon nan no tin miedu? Dikon nan ta trankilisá? Mi ta kontentu ku nan ta trankilisá, pero kiko a kiko a konta nan? Kiko a bisa nan? Kiko a. No, wak, nos tin ku wak asina aki. Nos situashon finansiero no ta kos di awe, i ta un kos transparente, henter mundu na modi papia por sigui. I mi ambishon ta lo siguiente, i mi a bisa mi kolega tambe, ku nos ta bèsti todo por todo pa kumpli, ounke ku nos ta kere ku nos mester hasi muchu mas ku atendé ku bo por bisa nos balansa presupuestario so. Pasobra na final mi ke pa CFT konfirmá na nos komunidat na promé lugá, pero tambe inbershonistanan etcetera, ku nos ta kanando e bon kaminda pa yega na por bisa un finansa públiko saludabel. I mi por kohe un ehèmpel masha práktiko.